Shalom. Amang inang selamat hari Minggu ma dihita saluhurna. Adorak sota mulai per minggu ta parjolo martaya noho maita dingana tabe. Amin. Tapuji madebata, mari demaita buku di ayat 5 sada 1 ayat 3. Mar hite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di perbadia, na tumupal langit dohot tanaon. Amin. Hura jumia kasih taunon dia sianganon, hirana suara do martibakun hasangapon, si papataron nas tuhita sugut. Haleluya. Ale Tuhan debata pargoguna suatu desan, saya lehon ma dihami haporsia namangulu, asa toktong hami porsia di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Tepamaruannya ias di bagasan hami, jalapai baru ronami jala pasitong. Saya pahot ma haporsian nami, asa hot jala sonang rohanami, marningot naung sesa dosa nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Oro para
Tatangihon ma patik ni dibata di bagasan minggu ta sadarion sian Matius bidu 2 walu ayat 10 sia saat roh di ayat 20. Lau mahamu podai hamu ma salut bangso didi hamu ma nasida di bagasan guardi ama anak doton di perbadia. Laus ajari hamu ma nasida mangroloti nasa hata nang patikutu hamu. Ai idama saya nuduk dengar kudo hamu ganu pari. Rasi rasa ro ajalni hasyanganon. Ido sahatna. Atong rap mangirgogo mahita tutuhata laho mangulahu na humbar tu patikmi. Ale Tuhan dibata saya pergugui mahami mangulahu na humbar na patikmi. Amin. Tatopoti madosata nagodangi itu adopan debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata parguguna sautu dosa jala para siroha dang lomoroham midah hamatian ni pardosa mulak manian parjati tumadikon dalana asa mangul ibana ai ido dipangido roham alani i umpen pangido hami saya sudah tima turum asa una mengenai betu hami. Saya sudah di dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya pargugui mahami, asa margugu hami, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dibata taringot Tuhan sesa dosata. Isi be mengelon akan pinit dibata dona memitori. Isi dona badabu pahamagoan Kristus Yesus dona yang mate. Alida daholani nang mulak mangulu do jala disiamun dibata do ibana mangundihon hita. Hasangapon ma di debata na dikijang. Amin.
Pistel di Minggu Salerion, tersurat 2 Musa bidu 22, ayat sada 1 di ayat 14, tajama margati soring. Alai dung diida bangsu lelengna, asa tuat si Musa siadoloki. Marluhut ma bangsoi manopot siaron, ninna ma mendek ibana. Ehe maho bahen madihami di batta, akka namang luhon hami. Aidang hubotun namar hua hami manang si Musaon. Bawa nama nugihon hami ruar siantano Mesir. Jadi sadok bangsoi mamar tanggal arting-arting nasere. Akan alpingkolna sidabe. Jala di pabuani do itu siaron. Jadi dung di ida siaron lebui laos di pajok ma sadalanggatan di depanna. Jala mertikting ma siaron mendok. Mersogot ma hari raya di Jahoba. Dungi rumah hatani Jahoba tu si Musa. Lau maho tuat ainunga maroha mago bangsomi. Naik tinugihonmu ruar siat tano Mesir. Dungi ro muse hatani Jahoba tu si Musa. Nunga mana darwakku di bangsoon, jala idama, tung natakang do rohan di bangsoon. Alai marhu raja ma anggo si Musa di adopan di Jahoba. Di batanna ninna ma. Buah sama tu marsi gor-gor rimasmu, alai Jahoba mida bangsom, nang tinogihon muna, ruar siat tanah Mesir, marhite sian hagugon gudang, dohot marhite sian tangan marwaso. Sama lingat marohan di si Abraham, di Ishak dohot si Jakob, akan nama naposomi. Nunga pola marwar ho tu rim bergas tu nasida. Au pator pon sogot pinor pemuna songot bintang akan di langit. Jala sadok tanah on naung hupar bagai-bagai iko lenok itu pinor pemuna bahen partaliana rodi saling lelengna. Ido sahatna. Martua nama temangion hata ni dibata jala nau pepsa. Amin.
Tahat tidak kema haporsiatai songona hina tidak kon didongata saporsian disadok portibion. Rap mahita mendok. Au porsia di debata Jahoba ido ama pargugu na suatu dosan na temulpa langit do tano. Au porsia Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuan si Maria na gabi-gabian seto di perbadia ada orang suabubuan idot wata na tumaun na binit di pangguman silatus na mate terpajar ibu bana dia persimisang na tua tu banua tulu dendanom na mengun dia di patuluhun na malaik terus dulu lau hudul siaman debata Jehovah amanai parguru aswa di simai bana pa imamulak sugut na mengalak na mengulut na mate au porsia tu di perbadia jaladong sada huria da badia huria hato padu di halak istana kana beria do dia sadidusa do dia tai namando mengusu gede di halak mata do dia keluar merasa sudah amin. Tapi kima paduan suara kantate.
Tapi kima tikti nama sa di minggu ta sadarion. Tikting di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu tanggal 5 Oktober 2020. Naperjulu, Goar dohot topik minggu. Goar ni minggu sadarion, Minggu pasapulu siahodung Trinitatis. Topik minggu, Laddo na jinou alay otikdo na terpilit. Paduahon, Ruas natabba. Minggu tanggal 5 Oktober 2020, nunga di jalo gabe ruas di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, keluarga Daniel Victor Tumbur Marnala Sitohang, inangi Titin Rumodang Natalia Boru Tamba, daftar ulang. Alamat Jalan Raja Wali Timur 5, nomor Saplonom, RT 002 RW 0 Sektor Kalibata. Paduahon, Minggu tanggal 5 Oktober 2020, nunga di jalo gabe ruas di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, David Petrus Parningotan Marbun, Duli-Duli, Rosian HKBP Resort Perdomuan, Distrik Tulupulu, Riau Pesisir. Alamat Jalan Kemuning Sada, nomor 26, Hutan Kayu, Sektor Parserahan. Patuluhon, Ruas Napidda. Mulai sadarion Minggu tanggal 5 Oktober 2020, nunga pidda huria keluarga Palen Raja Guguk, inangi Elfrida Agustina Boru Sihota, dohok dua danak pidda huria tu HKBP Resort Citra Indah, Jonggol, Distrik 20 Lalu, Deboskap. Papaton, mangibati huria. Sadarion Minggu tanggal 5 Oktober 2020, paduan suara Immanuel HKBP Sutoyo, borhak do mangibati huria HKBP Resort Bandung Barat, Distrik 10 Lalu, Jabur Tending, di uluhon ni Pendeta S. Togatorok. Minggu tanggal 22 Oktober 2020, paduan suara kasih kair HKBP Sutoyo, naing borhat mangibati huria HKBP Gria Dadap Resort Tangerang Kota, Distrik 20 Sada, Banten, niuluhon ni Pendeta SD Boru Panjaitan. Palimahon, Partangyangan Sektor, Kamis tanggal 10 sia Oktober 2020, patupaon ni huriata do Pertangyangan Sektor di Sektor Cipinang Asam, nama jabui pertangyangani keluarga JF Manik, Boru Tambun, alamat Jalan Cililitan Besar, nomor 22, RT 03 RW 03, masuk jam 10 sia 30 WIB. Paduahon, Sektor Kalibata, nama jabui pertangyangani keluarga calon situa LF Nadia, Boru Butar-Butar, alamat Jalan Tanjung Sanyang, RT 06 RW 08, masuk pukul 10 sia 30 WIB. Paunopon, Rapat Pendeta HKBP. Hari Senin satu hari Jumat tanggal 10 tanggal 20 Oktober 2020, naik patupaun ni HKBP do Rapat Pendeta HKBP maringanan di Jetun Selangit, ni dohotan ni sude Pendeta HKBP. Papituhon, Ralat Pelayanan Seksi Kesehatan HKBP Sutoyo berubah menjadi Minggu tanggal 20 sia Oktober 2020. Dewan Diakoni merhite Seksi Kesehatan HKBP Sutoyo naik patupahon pemeriksaan gula, kolesterol, asam urat, tekanan darah tinggi, manak tensi, pembagian vitamin, pemberian obat darah tinggi, gula darah, kolesterol, dohot asam urat, khusus turuas nauksomal konsumsi obati. Pemeriksaan dimulai habis ibadah jam 6 WIB, saat tuna sidung, sesuai dohot persediaan ni alat, manang dohot vitamin, dohot obat.
turuas nanang madohoti pemeriksaan asa marpuasa 10 jam. Catatan, perjolo, turuas naung adong kartu berobatna asa dibuan. Napaduahon, pemeriksaan dimulai jam 30 wib. Ruas na ibadah jam 30, nunga boy ro jam 30, asa unang berdesakan. Pawaluhon, Pesta Gotilon HKBP Sutoyo tahun 2020. Sesuai dohot program gereja, Pesta Gotilon HKBP Sutoyo tahun 2020, patupaun ni huriatta malaho kebutuhan anggaran ni huria. Pelaksanaan Pesta Gotilon menjadi berubah gabe Minggu tanggal 12 November 2020. Teknis pelaksanaan. Naparjolo, dibagihon amplop tu sude kepala keluarga, dibagihon jala di papungu situa sektor nabe. Hasil ni amplopi ma nagabe silua ni sektori si pasahaton di pesta puncak. Napaduahon, ganuk paduan suara dohot kategorial marsibuan silua nabe. Napatuluhon, pelaksanaan ni kegiatan on di pasahat tu perhalado parartaon. Pawapaton, pembagian dohot papung amplopi di patupa selama bulan Oktober. Napalimahon, ibadah jam 6 jam 30 dohot jam 10 sada 00 wib digabung gabe sahali masuk di ibadah jam 8.00 wib. Paunopon, ibadah jam 15.00 dohot ibadah jam 11.00 hot mardalan songon nasomal. Pasiahon, laporan dan rencana program kerja serta anggaran seksi 2024. Ganup kategorial dohot seksi asa mabuan laporan kegiatan selama tahun 2020 jala di pasahat paling lambat di minggu pertama Desember 2020 laho melengkapi berita jujur tahun Nihuria di tahun 2020. Ganup kategorial dohot seksi asa manusun program dohot anggaran tu tahun 2024. Jala di pasahat selambat-lambatna tanggal 15 November 2020 tu Sekretaris Huria. Pedoman program kerja asa disesuaikan dohot orientasi tahun pelayanan HKBP 2024. Tahun okumene manang buku panduan asa dibagion tu ketua-ketua dewan. Pasapuluhon, partisipasi jemaat untuk pembangunan. Disosoi tu situa sektor asa dilanjutkan pembagian dohot papunguhon formulir partisipasi pembangunan. Pasapul sadahon, Panitia Natal HKBP Sutoyo 2020. Panitia Natal HKBP Sutoyo tahun 2020, Natal kategorial, paduan suara, dohot Natal umum, di pasahat tu calon situa HKBP Sutoyo, naniuluhon ni calon situa LF Nadea. Pasapul duaon, sumbangan. Di calo do sumbangan sian NHKBP Sutoyo bunga altar Minggu tanggal 15 Agustus 2020 hau maulateon siala dengan merdalan acara NHKBP Sutoyo Kair Compassion manang NSCC. Lau pasiko potik tingon boima tajaha di tikting cetak dohot barcode naong disediaon huria. Songonima sahat ni tikting di mingguta sadario. Tak begema paduat suara agape.
Mari di mahita, tas tapapungu piliata kantong sada A, sada B, lasma rohata. Tuhan Yesus, tumagasan kami, saya ingin Yesus, bagaimana untuk baik, saya kasih Tuhan Yesus, Jakon itu
Dameni dibatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita salutna. Dihita amanginang huriani Tuhata, hatani dibata dihita, tarsurat sian Matius bindu 22 ayat sada sahatu ayat 14. Songonon ma didok disi. Dungi diulahi Yesus ma marumpama tu nasida songonon. Tarpatudos do harajaon banua gijangi tu sada raja nama mestahon anakna nama nguli. Jadi disuruh ma akka naposona majou akka na ginokonna hian tu pesta nai. Hape dang olo nasida ro. Dungi diulahi ma disuruh ma naposona asing ni nama. Pabuahamu matu akka naung ginokon. Nunga huparade panganon pestai. Nunga hupotong akka horbo dohot lombu. Nunga rade saluhutna. Ipe romahamu tu pestai. Alai na lahobedo nasida ditois ni roha nasida. Nasada tu haumana. Nasada tu partiga tigaonna. Alai ditakup nadeba akka naposona. Dipaspal-sipal jala dipusa. Jadi tarimas ma rajai. Disuruh ma soldaduna mangalasehon akka pamunui. Jala manurbu hutanasida. Dungi ni nama mandok akka naposona. Nungarade nian nahasea tu pestai. Alai dang tau akka na pinioi. Onpe laho mahamu tu akka dalan belubung. Arahon hamu matu haroan non. Nasa na dapot hamu. Jadi saut malaho akka naposoi tu akka dalan. Ditogihon masaluhut na jupang nasida. Aka na jahat dohot na denggan gabe gok tamue ma parpestaani. Alai lau bongot rajai mamereng aka tamuena. Dapat matana madisi sada halak naso marpakaian pesta. Jadi didok matu ibana nabehado parmasukmu tuson amang. Aidang marpakaian pesta ho, gabe makohom ma ibana. Dungi didok rajai ma tu akka naposona, talihamu ma patna dohot tanganna. Laos pabalihamu ma ibana, tuna holom. Maripot-tipot disima masa aguk-angguk dohot na patungurup ngoripon. Ailandona di jou alai otikdo na tarpilit ima sahatna. Dihita amanginang hombar tu topik ta sadarion ima lando na tarjou alai otikdo na tarpilit. Adongdo sada doktrin na macai terkenal di masa reformasi. Na dihebakon Martin Luther, John Calvin, dohot Zwingli. Ima doktrin predestinasi. Ahama predestinasion. Predestinasi ima
sada doktrin taringot bahwa segala sesuatunya sudah ditentukan sebelumnya. Sudah ditentukan sebelumnya. Oleh siapa? Oleh Tuhan. Alai Humberto Martin Luther di Dogma Sida bahwa keselamatan manusia itu ditentukan oleh Allah. Ima predestinasi. Jadi lapatanna hita naung tarpilit gabe halak na porsea, baik itu yang karena warisan dari orang tua kita menjadi Kristen, manang nasian ugamo na asing gabe Kristen, itu karena pilihan Tuhan. Pilihan Tuhan. Alai adong dosa ada perbedaan di Martin Luther. Alana hita HKBP amanginang. Hita HKBP jadi pondasita ima Martin Luther. Lutheran. Mulu Martin Luther di Dogma Sida, keselamatan dipredestinasikan oleh Tuhan. Dipredestinasikan oleh Tuhan. Tetapi dia menolak bahwa kebinasaan juga dipredestinasikan oleh Tuhan. Lapatan Nadison memang terpilit dohita. Alai boy sajo dohita gabe muba, gabe menolak sian na dipilit debata. Dan ini bukan karena Tuhan, tetapi karena apa? Karena dosa-dosa yang kita lakukan. Dan dari sinilah kebebasan free will manusia. Free will diberikan ketika dia tidak menerima atau tidak mau menerima pilihan Tuhan yang diberikan kepada kita. Dasarna ima songon natar surat di Efesus 2. Efesus 2 ayat 8. Aisian asini rohado umbain nama luahamu dalan haporseaon jala dada binahen muna sileon lehon ni debatado datung sian parulaoni asa unang adong nama muji diri. Asa unang adong nama muji diri. Jadi keselamatan yang diberikan kepada kita ketika kita lahir menjadi orang Kristen adalah wajib kita pertanggungjawabkan. Dan wajib kita bersukacita. Tetapi ada saja nunga tubuh nasidas gabe apa sian halak Kristen alai gabe muba tu ugamo na asing jala dang olo nasida bertobat. Dan itu karena kesalahan kita. Alanii marhite turpukta sadarion dihita amang inang adong do tolu undangan ise naung dipilit debata. Dibahen Yesus ma dipatorang Yesus marhite umpama ima natajaha nakining. Adong tolu undangan. Disi sian pesta
perkawinan. Naparjolo diundang nasongon natar surat di ayat 3 diundang di pabuado alai nunga di jauh aka ginokonna hian alai dangro ima di ayat 3 ima sada undangan napaduahon ima natar surat di ayat 4 ayat 5 undangan paduahon di pabuado tu aka ginokonna jala di paboa naung di parade si panganon. Alai tongdo dangro. Ngolohita mamereng sian undangan naparjolo dot napaduahon. Martin Luther menafsirkan turpuk ta sadarion undangan naparjolo dot napaduahon ima tu halak Yahudi tiki di zaman padan Nairobi. Ima tafsiran ni Martin Luther lapatanna nunga di jauh nasida dipilit si Abraham dan kemudian diteruskan dengan Yakub bangsa Israel. Tiki di zaman Abraham ise do iana konna. Ise iana konni Abraham. Ishak dohot Ismail. Ise dapotan pasu-pasu. Hah? Duatsi. Duatca do dapotan pasu-pasu. Molo dang porsehamu jahamu mbak bibeli. Manang lau mahamu tu si kolam minggu. Kita mundur. Duatca doa manginang di dapotan pasu-pasu. Si Ishak dapotan pasu-pasu. Si Ismail dapotan pasu-pasu. Tetapi si Ise dona dipilit. Molo guarna dipilit, berarti adong dosa ada perjanjian antara Tuhan dengan manusia. Ise na dipilit. Si Ishak na dipilit. Baru anak ni si Ishak ise. Esau dot Yakub ise na dipilit. Si Yakub. Terus. Baru 12 bangsa Israel. Suku dia dona dipilit. Jehuda. Alai nama ngulusi olan si tua do. Dengan dong ruas. Jehuda, sianima sudah sampai pinoparni saat waktu keturunan ini si Mesias ima Yesus Kristus. Jalagabe mubama dasar ni pemilihan ni yang tadinya secara genealogis kemudian berubah menjadi roh. Bangsa Israel dia tidak percaya juga. Akhirnya yang dipilih siapa? Sisa Israel, yaitu siapa? Yahudi Kristen. Bukan secara genealogis, tetapi haporseaon. Setelah sisa Israel, siapa lagi yang dipilih? Kita semua, orang-orang yang percaya. Unang didokon hamu amanginang bah tabunainya te popara pinopar ni si Ismail te dapotan pasu-pasu halai dan diikat janjina. Memang berat do molo hita mamereng lapatan na
kita mendapatkan perjanjian, dipilih, barulah kita mendapatkan berkat. Sada tanggung jawab deh itu hita amanginang. Tetapi itu semua karena anugerah, kasih karunia dari Tuhan. Pandok nih Martin Luther. Jala undangan na parjolo, mulak mahita tu turpukta, undangan yang pertama adalah tu halak Yahudi. Diundang nasida, HP dangro tu pestai. Undangan paduahon, ay mulo halak Batak, manang naposo, biasana ikon adong do ditoruna dangi, NB, di parade si Panganon. Dangi, di parade si Panganon. Mulo didokon di undangan di parade si Panganon, mulo hita halak Batak, godang do naro manang daong. Godang. Mulo didokon undangan nih, tersurat di undangan nih, disediakan makanan. Pitor hatop dombang langka. Pitor hatop. Alai justru yang terjadi, undangan kedua di Paboa, di parade si Panganon, tu halak jauh di HP dangro nasida. Dengan alasan sibuk, dengan alasan karejo. Banyak alasan yang melatar belakangi. Dang boy awamang, dang boy. Undangan pertama, undangan kedua, semua kena hukum. Masuk mah tu undangan patoluhon. Di dokon Martin Luther, undangan patoluhonon ima natar surat di ayat sia dohot ayat 10. Di dokon disi onpe laho mahamu tu aka dalan belubung. Arahon hamuma tu haroanon nasa na dapot hamu. Nasa na dapot hamu. Jadi lapatana boy hita membayangkan songon dia hasuhuton. Alani dangro akka undangani gabe dibain ma jalan alternatif mengundang kepada orang-orang yang ada di jalan. Di dokon madisi jalan atar surat di ayat 10, jadi saut malaho akka naposoi tu akka dalan ditogihon masa luhut na jupang nasida akka na jahat dohot na denggan gabe gok tamuema par pesta ani. Ise mai ima hita amanginang. Hita di pandok ni tafsiran ni Martin Luther. Karena apa? Yang jahat, yang baik semua diundang. Ima halak naung tarpilit. Alai laho bongot rajai mamereng akatamuena dapat matana madisi sada halak naso marpakaian pesta. Jadi di dogma tu ibana nabehado parmasukmu tuson amang aidang marpakaian pesta ho gabe makohoma ibana. Humbartu turpukta amanginang dung diundang napatoluha
patuluhalion, alai tongdo, kita tidak menghargai undangan itu. Dan tak hargai undangan ini. Kita tidak menghargai. Lapatanna dison nong terpilit hita. Alai kita tidak menghargai bahwa Tuhan telah memilih kita. Nion ma didokon si Bonhoeffer, keselamatan, murahan. Kita menganggap bahwa kita dipilih menjadi Kristen. Itu karena murahan. Dan secara mudah kita diselamatkan oleh Tuhan, kita menganggap itu tanpa perlu usaha sama sekali. Mulu didokon dison marpakaian, naso marpakaian berarti lapatanna rodo nasida. Alai sian rohai sasitongna dang olo ro mandohoti pestai. Dihita amanginang turpuk tahun ima perjamuan makan taringot tu eskatologis. Lapatanna akhir zaman dohita natahatai. Siapa yang bisa mempertahankan kekristenan kita tanpa berpura-pura munafik, berarti itulah yang menjadi pemenang. Itulah yang menjadi pemenang. Tetapi siapa yang merubah identitasnya, yang tidak bertanggung jawab atau berperilaku munafik, dia akan mati terbunuh. Tuhan melihat penampilan dan melihat hati. Isedona tutu na olo ro tu perjamuan makan tu pesai. Di boto nasida dong. Mungkin molo pandita sintua mungkin boima digabusi hamu amanginang. Alai molo pandit molo Tuhani imana do mambotosa. Adong sada teolog namandok ima sian Erving Goffman bahwa sebenarnya kita orang percaya ini itu ada aspek kefarisi-farisian. Adong do aspek kefarisi-kefarisian. Lapatanna boa, lapatanna aspek kefarisi-farisianon ima didokon nasida dramaturgi. Bahwa manusia cenderung bersikap seperti Farisi, yaitu adong do didok nasida front stage dan adong do didok backstage, panggung depan dan panggung belakang. Peran kita di dunia ini si pata ulo dosongon halak Farisi, buka tirai, kemudian kita tampil dengan baik di depan. Kita menjalankan semua yang diperintahkan. Songon teater, dramaturgi. Alai dung ditutup tirai, mulakma aktor jolmai tu backstage di balik layar, bahwa kita pun akhirnya tidak menampilkan songonna di front stage. Kita berperilaku munafik, kita berperilaku pura-pura selama ini bahwa dunia adalah panggung sandiwara.
Dan alani ditolak halak Yahudi amang inang. Bukan berarti kita naung dipilit debata. Tidak ada dan seperti Farisi. Adong do potesita songon halak Farisi. Ketika apa? Ketika kita berpura-pura munafik di depan Tuhan. Di front stage, di layar depan. Seolah-olah kita peduli, seolah-olah kita madalaton aturan di debata. Padahal di belakang, di backstage, kita bercelana pendek. Alani dihita amanginang, umbar tutur pukta sadarion. Sada parsiajaran do tuhita. Molo nunga ro undangan tuhita, jala naung dipilit debata hita. Asa boy hita mempertanggungjawabkan jala tadalaton. Amin. Mahartang yang maita. Mandok mulai hati kami tuho Tuhan. Siala toktong didongani ho kami Tuhan satu nuaing. Songoni Tuhan kami namar pungu sadarion di bagas curumon. Naung marsaur dot hatami. Pasu-pasu Tuhan. Jala pargogoi asa boi hami mangulaon hombar tulo moni roham. Songoni Tuhan hami namar pungu sadarion jala nama mereng sian streaming marite streaming pasu-pasu manasida Tuhan lehon tondim tu nasida Tuhan. Jala leon hai paso tu nasida Tuhan. Asa marlasni roha nasida Tuhan. Laho madalaton akka pergumulan dot akka mengadopi tantangan Tuhan. Moliate Tuhan. Di bagasan Kristus Yesus martang yang kami tuho. Amin. Marin dehita utapa punguma peliata. Di
정정마이다. Satu para
Apa saat ma pele taon tu harajoni debata martang yang mahita. Ale debata amanamina di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut leon lehon nadenggan. Dot nasa ulibasa nama liutus. Upasat hami ma siane lehon mi tu hami. Pelea nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na huscus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hupar sayang hami peleanon. Patimbulon harajonmu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutan dahami godang ni seleon lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami mandok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manamina di banua gijang, saya pinarba dia maguarmu, saya Roma harajonmu, saya saut malomom reham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa modosa nami songon panesa nami, di dosa didongan namar dosa tuhami, unang hami tugion tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamahu. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala dipasorhon ma damena tutondim. Diamu sude naman dohot tiru parmingguan sadarion dohot nama nonton secara streaming kami atas nama Parlado HKBP Sutoyo mandokon selamat hari Minggu ma diita salutna. Shalom.